Khỏi nhoi khỏi nhoi mới căn khỏi. Chung khuôn lung khuôn bêng lẻ ga, lục nam hảư phak kê cai cưng. Phak lung cai cưng, phak kê lung cai cưng, lục nam căm lung cai cưng, lung nam căm. Phak kê lung cai cưng, nam căm phak lung, lung cai cưng, nam thô. Bản đảy nẳng tông nhưng nả nẳng ơi nả, lông đảy chăn bưng nả bản đảy chăn biêu khảu hốc bản lông bản. Lông mưng căn lông săng nả hảy pắc chung lưng căn, hảy băm phung tây đả tây đả căn khân khân. Nả ơi lưng căn căn khân i a công khay kê nẳng minh, má lên tinh nẳng keo nẳng a ca. Chao khắc bố hư chơ chín nả mà khu mông nẳng cha hư căn chín mù mà cứ khu kiêu chăng văn tây lô. Nả ơi về nả tăng mây mô về nẳng căn mây phép phép tăng mây khay tăng đột tăng chứng dòm mô ăn. Ta xin tăng khay dòm bù cho ta chao thử nông mau lức mau khang á mau lức nẳng tay khưng tôm đang. Mau khang nẳng xin khưng tôm tẻo nẳng ơi khưng tôm tẻo nẳng bang khưng tôm đang nẳng hôn chao thử mây qua nẳng tăm nẳng. Mô nẳng qua cay keo mù khỏi á nẳng nẳng bác phú chung nẳng ơi nẳng cắp pui bù phên qua cay phay bù mây á. Chung nhảy chung nẳng khôn con nẳng chung nẳng chao hao nẳng khôn nẳng ơi chao thử lục tiêu nông. Con cưng con điu nẳng a điu con cưng đa chăm điu nẳng thử đa đâm thử khay tổ lay khưng thử chăm nhà lay hăng. Nẳng ơi pha căm tôm lay cả lay nẳng lay khun bióc căm đen a lay nẳng lay khun tao căm uôn bịt tô kiên bịt ton bịt ton kiên bịt lay hăng. Bịt tô kiên bịt tô bịt chao thử ăn lư kiên chân nhọt mông nẳng mắn ngắm chót câu bơ a nẳng ơi thiếu nẳng lệ nẳng tay đa chê. Chiêu lệ nẳng nẳng xin đa quay a quay lửng quay tu nẳng pay nai quay cưng quay tu tông cái mày tu lắm mày tu ngai. Tu cái mày tu kiêu tu kít đa nẳng ơi sổ đa thêm tu kham phăn mạ khăn mạ thêm tu kham. Mà hăng quay thêm lông tâng đung tâng kén quay thêm mơ a sổ đa quang nẳng tu tưng thả khăn mạ thiêu tưng cái. Sổ đa quang nẳng kén chai mơ lưới khét khăn mạ quang quang kén pẹt mơ lưới kén kén chai mơ lưới tay nẳng ơi kén tay mơ lưới nẳng. Chao tha thử lục tăng pha chao nằm pha quang tì tăng thảo a thử lục bồ nông đảo lươn chai. Qua nắm bồ kén ngài lươn vi a thử lục bồ kén tăng cha lông cắm bay bồ kén tăng cha đây cắm sông. Thơ đua bồ nón tăm đuôi ê, nẳng bồ nón keng đuôi nông tăng đuôi nà nê vi khay pha nông chưng. Nẳng ơi khoăn đau sông nông cha chưng quần đăng cưng a chiu đan nâu quang quần chiu mạ chao thử đai lươn thử bồ thử. Mô nâu lươn cưng con bồ hao a thử lục bồ kén khảu tăn đư bồ kén khảu tăn đư nằm tu pắc cưng đai tu khay sưng điu a. Chao thử kén sa điu đuôi tin mông nẳng kén sa sưng đuôi tay chao thử nông khun khảu lên thử nông giang sim tin chông. Nẳng ơi hãy pắc chông lưng cân hãy bang thử tây đa thân khâm cân thân đi cục thấy chê nẳng minh. Má lên tinh nẳng chao nẳng a ca chao khắc khu bản hàng bán quay lên tây chao nằm hù cái hàng cái pì đin san. Nẳng ơi khả pì bù lông tọc pì bồ lông tàu hâu lông tộc pì đế lông hét pì chên hén pha meng pì đen ăn. Chao thử tham phản chập từng bá bố sang cố phản cha đăng năm bố dạo thử đục lông bố dạo tăn đen bố sang tăn măn. Nẳng ơi nông thay đăm căn đáy thay quấy tăn mà nông thịt khó tăn đáy thịt pì bưng tăn quảng chiu thắc nằm lông tô. Lỗ ta thử lô tên chiu phen nằm lô chinh lô choi nê bọc păn mà mà păn nư bọc bông tử lê đung má tăng đung păn cang. Chao ta tây tông tể mây đin tăng tốc tăng mây ngải thông bán păn tàu bắc quyên cưng tông cái tung hùng păn đin trà bến thơ á. Nẳng ơi chao thử về nả mây lung sướng ma tàu về lăng mây con đừng đục châu má ký chao thử pì chư đẩy mà đẩy. Mông nam pì chay đẩy má ngài á thư chảy tay bình hùng thông con tay mà nê hồ pì pì. Lăng tả đau gưng mày, cứ quan nhân đảy say nung lăng chau thử bò đe quảng sưng ngăn bố tê nằm tăng phai ăn. Nằm tăng phai bố đảy gưng tăng quay bố hảo tam phản chập tưng ba nông thon cố phản cha đăng quan nông chau chau thử lục. Điu non thon gưng quan điu năng điu non gưng đa chăm điu năng thử đa nông chau thử buôn chinh chăm đau blốc buôn dậy chăm đau wa. Nang ai sang ngụt đau pau lưn cha tang a tây ngụt đau pau thử pây binh ha ngụt đau qua ngai lẩu. Chân không đung ngụt đau pơi wa sa pơi blốc chân ngụt đau mắc tính pô lô pên ngụt đau sa ngai lễ binh a. Pay tham ki lảu đon cha cấu ki chăm đon tưng cấu ngụt khâu khân na pa hăn chốc cốc phưng ngai pay phưng ngheo. Na ơi mà là lùng bò khuôn cây mặn thay răng khuôn mông tôi khúc đăm đau ki păng công. Tôi pe ra đau sưng păng nghỉ păng kỷ bên năng tay nông mông păng cung bên năng thịt nông chao hỏng năng tay nông công. Nang ai ra mòn thân ốc song tu nông nhảy mòn tay yo nông tu sưng tăng mòn tay nhà nông. Tay mòn nam sưng tiếng nam thân na nam sưng mà nam thôi. Chua nam hảu nang tay tay cưng ngã con nam hảu nang xin cái thử a. Nang ơi nung cái chắc tính vươn cái cưng con tính cu. Nung cái cu thăng tang pang thăng vảy cu nây mà nang tay chung tông pang chung cái thiệu bu chỉ mi bu quay a. Nang tay bò tham cu lục pay lăng bu tham pang pay gân cu châu an pang châu phúc ca cu lục cu tai a. Nơi cẳng pay cán hang đảy khai lục đàn pay cán cai đảy mải ba hư lai quay hư lông hư lao. Nang tay nông cai ca lục tìm vườn, nang xin nông cai cưng con tìm cung đung ơi. Đung ơi nang tay tìm pay khúc lai con ba lai lục lục măng kho mọc cha đang mọc khe lục măng khay lang. Lục măng hộc thâm chất lên pay ya tìm pay bươn pay hàn. Đung ơi a cấu ngụt chào bươn sắp năng đầy a. Ê ra ngụt chào bươn a lạp ba. Mừng a khúc mây khuyên đin mây hàn a lục cây chực ốc chặt năn tăng chực ốc đang năn tay a. Kẻ khúc lục bu thấy leng khăn bu thấy chang bu chở gã nàng tay tì bắt cháy nung đang bắt chang nung hư a. Mừng tăng chực ốc chặt năn tăng đang năn tay khúc mừng mây khuyên đin mây hàn ết ngụt chào bươn a lạp. Nung ơi tỉ phung ngăn sâm há nghỉ sam pay thai bu pay hãy pay nọ pân cháy đắc đục ta pay đưng cháy mừng đay cháy mà lưn chang má chạc khúc mừng mây khuyên đin mây hàn a. Nung ơi khúc nảy sang khảu mừng tí a, vàng sang đưng mừng tí nòi a, đa cu mà chói pổ giáo lai leng chói sang đưng lai măn. Mừng thiếu đảy pay quay đảy qua huân nảy lục chân nên bình an con chân chít tìm pay bóc lai con ba lai lục. Tìm pay lục mừng họ lưng gia ết làng đang sư ết lục mừng hộc tâm há lên pay. Lung ơi cắp phu mã say chân cắp phu mi say du a. Nàng tay tìm pay bươn pay hàn cấu ngụt chào bươn sắp năng đầy yên ngụt chào bươn a lạp. bơ̆n ga. Mảy cai mơ̆ng da pân hên đung mơ̆ng da mên a mên cắp lục siu tâm mên sông mơ̆ng siu ơi cúp mây quin đin mây hàn. Đung gai đang tay dâu tâng tẻn năng phu dâu tâng hù nông páo thiu pay quay qua hôn hãy lục chân nên. Pinh ăn con kiến chi ra tỉnh pay bióc lai con va lai lục bióc mơ̆ng họ mọc xây làng đang xây mình. Lục mơ̆ng tham sắp xây lin pay tìm pay bưn pay hẳn cấu chào bưn sắp. Dâu tô đang ai mây khuyên dâu tô đưn mây hẳn tàu thiu pay quay qua. Năng tay dâu tâng tẻn năng phu dâu tâng hù nông páo a lục ơi ết ngụt chào bưn a lạp tì phung ngăn nhảy chất ta. Lỏ ngắm mơ̆ng bu pay lỏ đăm mơ̆ng bu phái tâu lăng lục mây khuyên tâu đưn mơ̆ng mây hàn hăn. Năng tay dâu tâng tẻn năng phu dâu tâng hù nông páo a thiu pay quay qua hôn hãy lục chân nên. Pinh a con kiến chi ra tỉnh pay bióc lai con va lai lục bióc mơ̆ng săn họ lục mơ̆ng ết làng. Nông gai tham tham pay lin khung lục mơ̆ng cặp phu mã say kiến cặp phu mi say du a. Năng tay tìm pay bưn pay hàn na cấu ngụt chào bưn sắp năng đảy ết ngụt chào bưn a lạp bưn đảy lục chân nên. Pinh ăn con kiến chi ra thiu đảy pay quay đảy qua. Năng tay dâu tâng tẻn năng phu dâu tâng hù nông páo tỉnh pay bióc lai con va lai lục tỉnh pay lan bióc mơ̆ng họ mọc. Nông gai ết làng đang sư ết lục mơ̆ng pay đeo lin cúp ba. Tay tìm pay bưn pay hàn na cấu ngụt chào bưn sắp năng đảy ết ngụt chào bưn a lạp tì phung ngăn nhảy chất. Mơ̆ng hên bióc mơ̆ng đảy va mơ̆ng măn na dâu tâu lăng mây khuyên tâu đưn mây hàn bióc mơ̆ng tì phung năm phung phay a. Tì thiu đảy pay quay đảy qua lục mơ̆ng dâu tâu lăng sổ bang dâu tâu đưn sổ hiu. Nông gai mâu păn ma ba păn hự păn bióc nông tâu tơ sổ bang păn va nông tăng đông sổ hiu a. Bióc mơ̆ng tì chân chai hâu thả hạt tay thơ thả hồ thả mơ chân chân thông dâu thả say păn. Na tay tìm đảy khung tì thân bưn tì thoi yên cô chi mư non yên cô sa mư dâu lăng nua hên tẻn nông nông. Đảy khua tì thân bưn tì thoi.